Yang api itu mai malu dibuka. Nah. Ditu calonné dadua. Udah ada calonné, aduh, nah sing kéngkén kada 15 calon. Ibu Gusti Ngurah Panjer. Nah, kuda calonné to. Nah, kalih calon yang maréwat padito. Ratu Pemadé Manik Kuna, salin sanggah né. Dija jang ia di duri. Nah, di belakang jang, apa ia jang ke duri. Nah, dini bang, dini. Nah, dini bang, dini sekelot. Nah, ditu jegarang ia mejah ditu to. Besik ke calonné né. Nah, jegarang ia mejah pengurahan liu sajan né. Nah. Sedan Agung Klutuk, eh. Nah, nah, mai Sedan Agung Klutuk, eh, mai dini laku pang luung anu, pejalanan, eh. Ah, mai malu panda masesak ditu. Nah, kajang dah kau. Nah, iya. Bapak calonné dah. Nah, madak parau. Atau malah gedé anu. Ah, calon-calon pang dangan antuk makarya, pang dangan antuk makarya. Tunasang. Nggih. Tunas sampun ragané rauh, yén sampun tedun raris sampun tunas. Sira ragané niki nggih. Ah, sira patut niki wau raris picang panastatan Bali, pelastangané sajeng sari petawu kowe. Kaduluran minakadi jambé anu amé. Indik maparitetes, bénjang galah atur maparitetes. Mangkin kémaon tangiang kapan dumun sami. Ah, peséngné dados petunas peséng nika bénjang wénten galah maparitetes. Ah, mapangrangsuk napi ten. Nah, bénjang icén titiang galah malih pisan. Niki titiang mantep matangi ke banten dumun kengangken raga sapunika. Ah, sugra titiang kepangangken ragané sareng sami sapunika. Yén ten ngangken, ya kesimpan sampun. Ah, yén nyak kitak-kituk kémaon sakémaon malih jebos. Nicén ketuur, yén sedan jaga anu, wastan ragané sedan nggih, sedan nggih kinten. Jag terus tembak kinten. Awu yén bo nganggut gigis kangguang nganggut ni gigis. Ada ja né liu manggut né. Kangguang bedik-bedik kangguang. Patuh sakadi panuring Ratu Pemadé pangurané. Malih jebos jag tetes ragané patuh. Nggih. Ah, kénten pamargi duwé sapunika. Nah, sisi keluar sampun jangkep nika sisi keluar. Yén sampun jangkep, raris sampun giling dak ngawit tetangguran duwé. Nah, tetangguran duwé awit sampun, duané sampun wénten koda ring dané jero mangku. Indik pamagi panuwurin ngawit sampun ya. Sané sampun tedun tunasan langsung. Sané tedun tunasan langsung. Nah, sané sampun-sampun tedun, sampun tulis ajeng sari petapa jambe agama, raris sampun. Raris sampun unggah ring balé pangaruman duwé. Sané sampun tulis, sampun tulis, raris sampun unggah. Sipet ragané duwé. Nah, calon-calon sané siosan, duané sampun tedun, nah siki, nah raris sampun, nah sios matangi sampun. Sané mangkin, sané durung-durung kéwanten, ya, sané durung-durung kéwanten. Nah, tunasan dumun, tunasan, tunasan dumun. Wau ngangken, wau raris icén penastané, pamlastangané. Nah, sampun. Nah, raris sampun. Nah, raris sampun pananggi mungkat aruman duwé. Raris sampun munggah. Thank you. Patangkilan luir ada sampun. Sekadi sekadi wau sampun. Saya paling hebat. Sekali libur, beres. Beres, ayo libur. Saya paling hebat. Sekali libur, beres. Beres, ayo libur. Itu semua sangkan kapica galah. Mudah-mudahan tatkala pembangunan. Om Swastiastu, sareng sami jero mangku, ini banget suciang titiang. Mungkin pembina wénten pon, kemudian juga Pradama Ida Betara, ini banget tiang titiang, penuuran jangkep, ampun polih. Jangkep ampun polih. Bénjang nénten nuur malih, bénjang nangiang. Nénten ika wau wénten usul, mangda jero mangku sané wénten karya, makarya niki. Malih kalih rahina jagi madengen-dengen. Dengan titiang ring panitia. Nggih, sané nanganin indik madengen-dengen, makna jangkepang, pidana nika upakara sareng taler sang sané jagi muput madengen-dengen. Nah, uningan Ida jero mangku sareng sami, taler sané wau niki. Santukan mangkin kan sampun pasti dadi mangku dengan. Pun pasti dados pangadeg Ida Betara. Sané patut-patut jagi pangayang-ayang mapangrangsuk, anta mangda ayang mapangrangsuk. Men senior nika, ira mangkin dumun, dados mén pangrangsuk nika dados. Nah, nika, niki mungkin mokoh, mungkin minab titiang men pangrangsuk, dan cukup sané mungkin nika durus sampun bukan kari malih lemari. Nggih, seminggu nika. Mangda ngaranan pangrangsuk wénten anan mumpung wénten karya. Nah, nika. Nah, pun kénten santukan niki sampun kagamel antuk panitia. Pangrangsuk patut kaplapas. Nah, nika nggih. Dadosné, ritatkala pamargi salanturnyané, dadosné sadurung jagi pangayang-ayang awit, mangda panitia menyiapkan banten pamlaspas. Pangrangsuk ampun puput sadurung margi plaspas. Dadosné jero mangku, ritatkala jagi ngayang nika ampun ten wénten wah-wah malih. Nah, taler santukan pamargi panuuran, panyanyan panuuran masa niki nggih. Nah, panyanyan panuuran Ida Betara jagi nglinggihang pakudan menika. Sampun prasida puput, dadosné jero sadeg-sadeg sané wau katedunin nika nénten dados budal. Budak niki makebit ring pura nggih. Sapuput padengen-dengen wau dados budal.